Hawar ke ha jutang asong hawaramay atumaphan Guwahati rong sopia long ket hedung ingdeng eng korapli Guwahati dhuplia jutikushi rongali bihu sanmilan atumpen karbia jutang kanbarim nang paklang dunang ji pupen Hawar ke ha jutang asong hawaramay atumpen jangmi poni phai ingkoyarni mate pini Guwahati rong sopian barlo Lasi Guwahati rong sopia long ke padopon ingdeng eng korapli Guwahati dhuplia jutikushi rongali bihu sanmilana long kacepati dunji aphan jesik kang edlo bangso long kacepati dunji lake nimsogirung hacha ke kan lapen chongkedam hai hui cepati dunji pusi hawar ke hat jutang asong hawara maya maipu rohin terang pen pherang ke aphan nang pachini dun tang so aphan doktor polia si rongali bihu sanmilan ahin pen awakar kar bijita so aphan bangso abarin kan kilun bangso Guwahati long na cepati kulong lasi oneng atap angke nilitum bangso kar bijita so hin pen biso jang den sakuan nilitum pinabangke Guwahati bangso acetai long nilitum cepati dunji mat kepaklang dunji man sisik pon bomno kapelata Hawar ke hapen harsing rongpi karbing long life